na zachowanie. Co bez przyjaciół za żywot? Więzienie, w którym niesmaczne żadne dobre mienie, bo jeśli się co przeciw myśli stanie, już jako możesz sam przechowaj, panie. Nikt nie poradzi, nikt nie pożałuje, także jeśli cię dobrze poszańcuje, żaden się z tobą nie będzie radował. Sam sobie będziesz w komorze smakował. Co ludzi widzisz, wszystko podejrzysz żani. W oczy cię chwali, a na stronie gani. Nie słyszysz prawdy, nie słyszysz przestrogi, gdyż wierę miały urość na łbie rogi. Uchowaj, Boże, takiego żywota. Daj raczej miłość, a chociaż mniej złota. Na lipę. Przypatrz się, gościu, jako on list mój zielony prędko uwiądł, a już mię przeźrzec z każdej strony. Co mnie masz tej przygody za przyczynę? Ani to mrozów, ani wiatrów wina, lecz mię złego poety wiersze zaleciały tak, iż mi tylko przez smród włosy spaść musiały. Do Anny. Królowi Rówien. A jeśli się godzi mówić co więcej, i króla przechodzi. Anno, kto siedząc prawie przeciw tobie, przypatruje się coraz twej osobie i słucha twego śmiechu przyjemnego, co wszystkich zmysłów zbawia mnie, smutnego, bo skoro na mnie i wzrok skłonie ku tobie, słowa nie mogę domacać się w sobie. Język mi zmilknie. Płomień się w mię kradnie, w uszu mi piszczy, noc przed oczy padnie, pot przez mię bije, drże wszytek i bladnę, tylko że martwy przed tobą nie padnie. Do Jadwigi. Wróć mi serce, Jadwigo, wróć mi przeboga, a nie bądź przeciwko mnie tak bardzo sroga. Bo po prawdzie z samego serca krom ciała nie baczę, żebyś jaki pożytek miała. A ja trudno mam być żyw, jeśli że muszę stracić lepszą część siebie, a owszem duszę. Przeto uczyń tak dobrze, albo wróć moje, albo mi na to miejsce daj serce swoje. Do snu, śnie, który uczysz umierać człowieka i ukazujesz smak przyszłego wieka. Uśpi na chwilę to śmiertelne ciało, a dusza sobie niech pobuja mało. Chce li, gdzie jasny dzień wychodzi z morza, chce li, gdzie wieczór gaśnie, pozna zorza, albo gdzie śniegi panują i lody, albo gdzie wyschły przed gorącem wody. Wolno jej w niebie gwiazdom się dziwować i spornym biegom z bliska przepatrować, a jako koła w społecznym mijaniu czynią dźwięk bardzo wdzięczny ku słuchaniu, niech się nacieszy nieboga do woli. A ciało, które odpoczynek woli, niechaj tymczasem tęsknicę nie czuje. A co to nierzyć, w czas się przypatruje.